والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka ay atmaten, ad nettkemmil dima awal ɣef Remḍan. Ass-agi, ncallah, ma yebɣa uḥnin, ad nehder cwiya ɣef ssunan, ssunan i ixeddem Rrasul ucbiḥ di Remḍan. Tamezwarut, Rrasul صلى الله عليه وسلم yella iferreḥ aṭas, aṭas ma d-ikcem ccehr Remḍan-agi. Yella iḥemmel Remḍan. Remḍan iḥemmel-it aṭas. Yella Rrasul صلى الله عليه وسلم yettbeccir s-yes ṣṣaḥaba. Yella yeqqar-asen: لقد جاءكم شهر رمضان، شهر رمضان شهر مبارك. Yeqqar-asen ccehr-agi d ccehr anda Rebbi iṣubbu-d lbaraka-ines. Yeqqar-asen: شهر تفتح أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران. Yeqqar-asen d ccehr anda Rebbi sebḥanu iseldi tiwwura n lǧennet, iɣelleq tiwwura n tmes. Ɣef wannect-agi, lḥaǧa tamezwarut daymen ay atmaten, ad nefreḥ s ccehr Remḍan-agi. Ula ma yella yettas-d akkagi iqesseḥ merra merra ma d-yas akkagi deg unebdu, walakin ilaq ad nefreḥ s-yes ay atmaten. Lḥaǧa tamezwarut i ixeddem Rrasul صلى الله عليه وسلم, yettseḥḥir, ixeddem ssaḥur, wala yeqqar-d Rrasul صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. Yeqqar-d ilha yiwen ad iseḥḥer ay atmaten. Ssaḥur acu lmeɛna-ines? Ad d-ikker uqbel lefjer, ama ssaɛa, ama snat n sswayeɛ, ad iseḥḥer, ad yečč cwiya, u Rebbi sebḥanu ad s-yefk lbaraka di ssaḥur-nni. Tagi d ssunna n Nnbi ucbiḥ tamezwarut. Tis snat, Rrasul صلى الله عليه وسلم yella yettɛeǧǧil lifṭar. Yella yeqqar-d di lḥadit ṣṣaḥiḥ الذي رواه الإمام البخاري والإمام مسلم: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Yeqqar-d imdanen atnan di lxir, atan di littseɛ, ma yella xedmen lxir. Lxir-agi acu-t? Lxir-agi anda yilin, ma yella ma yedden ccix, ur s-yeqqar ara ad rnuɣ cwiya. Wagi ixalef amek yella Nnbi ucbiḥ. Ilaq mi yedden kan ccix, ad teččeḍ akkagi ḥaǧa, yeɛni ẓiden, amek ixeddem Rrasul صلى الله عليه وسلم, nwali, i wakken ad terẓeḍ Remḍan. Mbeɛd mi terẓiḍ, ad tẓalleḍ, mbeɛd ad tuɣaleḍ ad teččeḍ. Meɛna-ines ad terẓeḍ, wagi mu qqaren taɛǧil lfiṭr. Walakin ay atmaten, ur ilaq ara yiwen ad yečč uqbel ladan. Amek i xeddmen kra, tagi yeɛni mačči d ayen yellan di ddin-nneɣ. Ilaq ara ma yedden ccix, ikcem-d lweqt n lmeɣreb, iṣubb yiṭij, ad iruḥ ad yerreẓ lmuslim, lmumen, i yuẓamen i Rebbi sebḥanu. Akkagi ad ixdem ssunna n Nnbi ucbiḥ. Ssunna tis tlata, Rrasul صلى الله عليه وسلم, amek i d-yusa di lḥadit Limam Aḥmed di Lmusnad: كان النبي صلى الله عليه وسلم يفطر قبل أن يصلي على رطبات، رطبات، فإن لم يكن فتمرات، فإن لم يكن حسا حسوات من الماء. Illa Nnbi ucbiḥ, illa ifeṭṭer ɣef lḥaǧa iẓiden, s lxuṣuṣ kra iɛeqqayen n ttmer, ama yiwen ama tlata, u yella iwettir, yeɛni iḥemmel ad ten-ixdem witran, witr lmeɛna-is yiwen neɣ tlata neɣ xemsa, akkagi i yella Rrasul صلى الله عليه وسلم. Ma yella yufa ara lḥaǧa iẓiden, yella akka d-ikeddem cwiya n waman, ad isew cwiya akkagi. Wagi d ssunna n Rrasul صلى الله عليه وسلم, ɣef wacu yettruẓu Remḍan tuẓumin-ines. Lamer wis rebɛa ay atmaten i ixeddem Nnbi ucbiḥ di Remḍan, ssunna-ines, yella ixeddem dduɛa, yella yettkettir dduɛa. Axaṭer amek i neẓra ay atmaten, دعاء الصائم مستجاب. Ddeɛwa ay yedɛu win yuẓamen, iqreb ar Rebbi ddeɛwa-agi. Dduɛa-agi daymen mustajab. Fac i kun ad nedɛu syagi, ncallah, ad ɣ-yawi Rebbi akk deg iberdan, yeɛni ṣeggmen, ncallah, u ad d-iṣubb ṛṛeḥma-ines di ccehr Ramaḍan-agi, u ad d-istajeb irkelli ddeɛwat n yinselmen, ncallah. كان الرسول صلى الله عليه وسلم yesɛa yiwen n dduɛa yelhan mliḥ, yella yeqqar-d: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Yeqqar-d atan yuɣal mi yella yekkaw tafekka n linsan, ǧetta-ines la tekkaw, yuɣal kecmen waman ar ɣur-s, Rebbi isebbet lajer, ifka lajer, ncallah. Win yessnen dduɛa-agi, la dduɛa mecṭuḥ akka, ad d-yini: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. A Rebbi, af lajal-ik, af udem-ik uẓameɣ, af rrizq-inek i feṭreɣ. Ddeɛwa-yagi, mbeɛd ad idɛu ukayen yebɣa, ama ɣef iman-is, ama ɣef twacult-ines, ama ɣef tmurt, ncallah. Tis xemsa i ixeddem Nnbi ucbiḥ, التوسعة على العيال. Nnbi Ucbiḥ yella yettwessiɛ ɣef twacult-ines, yella كان أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella ixeddem, yeɛni amek yeqqar, yettak tin n Ṛebbi, u ibeddu s twacult-ines, iqeṭṭu-yasen, mbeɛd yettak i lǧar-ines, mbeɛd yettak i wiyaḍ nniḍen. D tigad-agi d ssunan n Nnbi ucbiḥ. Ad nedɛu Ṛebbi subḥanahu akken ad aɣ-yawi deg ubrid-agi n ssunan. Akkagi ad ken-neǧǧ ay atmaten. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.